Halina't magbasa mga bata ng mga salitang nagsisimula sa titik M, malaking titik M at maliit na titik M. Tunog, mm, mm. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling. Basahin natin, mata. Mapa. Masa. Mama. Mali. Mani. Mano. Maso. Mais. Manok. Mangga. Maya. Madre. Mesa. Melon. Medyas. Manika. Masaya. Martilyo. Mansanas. Mata. Mapa. Mapa. Masa. Masa. Mama. Mais. Mesa. Mesa. Mangga. Manok. Magaling mga bata!